Ghulâ matora ka empèyan, jhâ' bur-lebur mokka' story WA, dhâng-kadhâng makè ta' nyèngghung empèyan, èangghep nyèngghung empèyan. Èngghi. Kadhâng bâdâ, kadhâng. Mon mokka'an kassa', padahal sè aghâbây story WA bânnè nyèngghung sèra, kèng ghun la aghâbây, patakerjhât, pola mè' nyèngghung engko'. Arèya, pas su'udzon mon neng-ennengan bi' kadhibi'. Jhâ' mokka'an story WA. Ghâruwa mon pas bâdâ pas neng-masenneng, story WA-na neng-oneng pas rekreasi, bâdâ è Malang pas ngèdhep neng hotel, kan kadhâng bâdâ orèng ghâruwa. Kan mangkèn saporana prai akemmè sè ta' èlaporraghi. Èngghi kan? Prai akemmè sè ta' èlaporraghi, tèdung è hotel, èfoto. Ghâruwa, view-na èfoto. Ini, guys. Saya bermalam di hotel bintang lima. Empèyan sè ta' patoman ngènep è hotel bintang lima, kun bintang kejora. Romana empèyan tabing, angèn so'-maso' ser-kalesseran. Pas ngoca' bilâ sè neng-ennengngè bintang lima. Kaulâ mator ka sampèyan, bintang lima, bintang dua, bintang tiga, ghâruwa bhidhâna pèra' ghun mapanan, kasorra lembu'ân, jeddhingnga ghântengan, ngangghuy shower dâ' iyâ. Kèng mon man-nyaman ngangghuy dâ' iyâ. Ngangghuy gayung. Heeh. Nèkkanè hajhât ghun pas karè ju'-toju'. Empèyan nèngkong. Bhâghusân sè nèngkong katèmbhâng sè ju'-toju'. Pas nèng-onèng, pas ghun dâ' iyâ, ghun tèdung nèng samalem. Mon bintang lima maèn 1.400.000 samalem. Engko' èkasadhâka'a ka masjid. Bhender. Dhu jhâ' 1.400.000 ghun tar tèdung. Ghu-lagghu, pas can bâdâ makan pagi, apa can dhi' nyaman breakfast apa? Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, dhi', iyâ. Breakfast, yâ, kowa. Aro breakfast, ennya'an afes, fes, fes. Breakfast, breakfast, yâ, kowa. Ternyata sè ko' san la maso', Masya Allah, arèya breakfast. Can ko' mè' apa? Padâ nasè' kèya. Can ko' molan breakfast enga' Inggris lo nè. Tako' mè' pas rotina pas lonca' dhibi'. Adâ' ternyata paghun osa ompa'. Paghun osa togel dâ' iyâ. Nyamanan sè jhâghung sampèyan jurukong. Allah. Sè jhâghung nè. Ya Allah, pas pèndheng èghuring. Allah, ko' ta' tao ka sowarghâ. Kèng nè'mat ta' karè. Pas bâdâ marongghina nèng, ya ko' la kalocora polè, colo'. Padahal ko' marè ngakan ghi' buru. Kèng orèng dhâng-kadhâng mon ngonjhâng kèyaè pas ako' atè, dhâggi', ako' satè, ghâlânon, Bu', arowa bâgi ka sè laèn, mon kèyaèna rowa lalesso. Ka ko' atè lalesso, ko' cèthak rowa lalesso. Coba, pas berri' jhâghung. Pas terros kèndhu, abâ lobâr, Bu'. Lobâr. Ghi' buru ghulâ nyendhek ghânèka, ta' nyendhek anu, ta' tè-satè, tobu la, Bu'. Bâgi ka sè anu ghâruwa bhâi, aro orèng ta' patè tatemmo. Èntè' ghâllu. Yâ èntè' ghâllu. La jârèya. Pas curiga ka engko'. Èdingngaghi. Manossa nèka andi' sifat busen, bhunga. Andi' sifat mon ghut-segghut tatemmo, busen. Dhâddhi ghulâ cè' leburrâ mon pas bâdâ pangajiân, pas bâdâ ko' anu, nah, sanèka ghuru, sè jhâghung, kèndhu, yâ, pas cè' ngèyacan bhâi kocèk dâro. Adhu, nèng, bânnya' abi'en, yâ. Yâ, ghu'-lagghu' mon pas kèndhuwi malolo, la busen kèya pagghun posang ko' sapè ko' embi' dâ' iyâ. Nyaman la manossa. Sè ta' tao busen nèko Allah. Allah nèka ta' tao busen ka sampèyan. Buktèna abâ' mangkèn nget-nengnget ta' abhâjâng Jumat ghi' buru jhâ' èpakan dâri pagghun. Bhender? Jhâ' bâdâ sè ta' abhâjâng Jumat. Eh, ma' ngoca' bânnya' è bâbâ rowa kana. Bâdâ sè ta' abhâjâng Jum'at, enten. Bi' Allah pagghun, ghi. Bâjân ngakan bherri' ngakan, bâjân ngènom bherri' ngènom. Binèna enten ta' pas èpamatè. Ten, pottrana enten ta' èpamatè. La biyasa ghi bâjân la matè, matè. Betul? Itulah Allah ndak pernah bosan. Nabi Muhammad juga begitu. Ommaddhâ Nabi Muhammad makè lèlèr-mellèr, kal-cengkal, ta' nèng bâlâi ompama, tettep Nabi Muhammad terro nolongnga. Bi' Nabi Muhammad terro èparèngana syafa'at. Sareng Nabi Muhammad tettep èbhânto ghu'-lagghu' nèng akhèrat. Sèngghâ du'a mandhina Nabi Muhammad ka'dinto ta' èpondhut bâdâ è dhunnya, bâli' èpondhut nèng akhèrat. Kèng terro nolongnga ommat beliau nalèka nèng akhèrat, khawatir ka'dinto para rabu bâdâ sè ta' salamet. Maka nalèkana èpatabâr sareng Allah, "Mara Muhammad, bâ'na mènta apa? Sakèrana bâ'na narèma, bâ'na bhunga." Maka Nabi Muhammad pas adhâbu, "Abdhina sè èpènta tadâ' laèn, sè palèng èkabhunga abdhina." "Apa, Muhammad?" "Abdhina ta' ridha mon bâdâ ommat abdhina maso' ka dâlem naraka." Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai segitunya loh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sampai segitunya. Tidak berpikir diri sendiri. Kaulâ pernah mangghi sèttong riwayat. Setiap nabi katanya nanti itu diberi kursi kehormatan. Nga' rèrè. Rèrè kan kehormatan. Ta' kèra sè jhubâ' pagghun sè bâjâtta, pagghun sè ghântheng. Mula kadhâriyâ. Jhâ' pahengnga' Angling Dharma ko'. Waduh, kèng ghun ta' ngangghuy mahkota. Ghun ngangghuy songkong, kèjhâ Angling Dharma, san la dâ' iyâ. Sapa sè ta' ngoca' ghântheng mon la dâ' iyâ. Marèn la karèko' polè ka bâbâ. Pon. Nga' nèka. Kèng ternyata para rabu korsè nèka ènto dâri nur. Ghântheng talèbât, hebat talèbât. Wuh, mapan. Sè laèn ghâ' sala alèngghi. Alèngghi di tempat duduk masing-masing sesuai jatah. Pas bâdâ korsè sèttong, ternyata para rabu ta' èssè. Èparèksanè sareng Allah, korsèna sapa jârèya? Korsèna Nabi Muhammad, korsèna Muhammad ka'dinto, ya Allah. Kemma Muhammad, abdhina. Ma' ta' toju' arapa Muhammad, korang mapan? Bhunten. Korang ghântheng? Bhunten. Ta' tarèma bâ'na? Bhunten. Arapa ma' ta' toju'? Abdhina ghi' ta' bisa toju'. Arapa polana? Abdhina ghi' kobâtèr. Ghi' terro ngabâsa ommat tako' bâdâ sè ta' salamet. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.